traeth Poppit ar fai Ceredigion. Yn hynod o hardd, ond mae'r môr yn gallu bod yn beryglus. Ond diolch i waith y clwb hwn, mae plant a phobl ifanc yr ardal yn barod i ddelio gyda'r peryglon. Dwi'n dysgu sut i cadw'n ddiogel yn y môr, a mae'n cadw fi'n ymwybodol am sut mae'r môr yn gallu bod yn peryglus. Falle bydd rhywun yn cael stuck yn current neu rip a maen nhw'n gallu marw, ond ni yma i safio nhw. Os chi'n dod lawr y tref, chi'n gweld nhw, chi'n gallu helpu nhw a chi'n teimlo fel yn hyderus i neu a hefyd bydd pobl yn dyfodol gyda pobl i helpu nhw i fod yn lifeguards. O ymarferion ffitrwydd ar y traeth, sesiynau cadw'n ddiogel yn y dŵr, a sut i roi cymorth cyntaf CPR mewn argyfwng, mae aelodau clwb achub bywyd Poppit yn dysgu sgiliau pwysig. Ac mae yna ddigon o fwynhau hefyd. Fel nofio gyda ffrindiau a pethau a bod yn cymuned mawr. Fi'n dwlu chwaraeon, redeg, nofio, surfo. Mae'r cymuned yn gret. Ar ôl cael ei gwobrwyo fel y clwb gorau i blant rhwng 7 ac 13 oed, mae'r achubwyr bywyd yma yn mynd o nerth i nerth ac yn barod ar gyfer be bynnag a ddaw.